Matelian som lenga anel som ni le khat pan som ni le sagi sunga to pa Zeisu in Canan numei nu to kihona a banghangin ui chi kammal zang hiam banghangin ui chi kammal zang hiam hitanga por khate na bang chiu hiam che to pa Zeisu in to Canan numei nu to kihona ui chi kammal azat kammal pen ui chi pen hitanga khunarion china Greek ten ui chi kammal pen huamin ni na hi khat pen khuna an khat pen khunari on hi chi khunan khuna an ai ke khuna on chi pen ui hang ui gilo nam ai ke le ui ale nam te again here khunari on chi pen ui lom banga ine iki khol pi mang ten pet dog chen to da nam te hi ina i khoya iki khol pia khat ve zong ki mol pia khat ve zong ki lai phia la ai ke le lum khom bo khom hil hia la iki thwa pi te hi to hin to pa Zeisu ina hi Canan numei nu ui a chi na khunarion chi zang a hi manina asimo na hilowa aki khol pi ui te again ina i khoi ui te again hi manina to ui te na bang te ne ding pe ui te pe ding ka hiam a chi chiang ina to nu asimo na hiloin ui te jong a pet dog ma aki khol pi ma hi manina ui te pe masalo ui te pe masa zen sam ding ka hiam a chi hi chi a again tam sim om hi a hi jong ina hi alai sang thomun a huam pin i et le alai sang tho a bup phialina a huamin i et changina bang mu the hi hiam chi le ama sa penina zuda te i theologia ui chi pen sa siang lo nam hiya chik ma hunina ui pen a hoi lamin gen ngei lo hi thu chiam thak sunga i et changina zong gen te nine to pa Zeisu te kena ui maya van man pha koi ding hiam chi khong ui in aluak ne ki chi khong ta chiang ina ui te gen te polu bangina zong ui te na ki do mun chi dan ina zang wa ui pen a huamina azat na teo i te asiang lo na hoi nga dinga kilom lo chi dana azat u ahi to hin hitanga zong to pa Zeisu en Canan numei nu a ho pi na ta te ne din la ina uite pe ding ka hiam a chi te a pet dog te pe masa sam ding ka hiam a chi hilowa a Canan numei nu ui ma a chi siang lo zuda te na gentle te pen asiang lowa ongen a hi za khalin to pa Zeisu na zong tua mu na to chini gentle hi numei nupi nu pen gentle surafon mi a hi manina asiang lo ma ui ma a chi hi chi to tanga gi phok sak nom hi hang alai siang thomon tom che khat en le hang Matelian som lenga ne som ni le khat na tua chiang in tua mun panin Zeisu pai hia in thairi le sidon gam apai hi ji thairi le sidon gam ji pen adia kina zuda mi a hi lo gentle te ten na gam te tua khwa te a hi tua tenga enun tua gam pana hong pai Canan numei khat in chima Canan numei Israel numei hilo a hi manina zuda te mu na asiang lo ahiu hi zuda te mu na thu kha manei lo sabat atang lo anung ta pasian a thei lo kam chiam anga lo te pen ui chi dan ama atwat lil mau hi aneo et zong hi mai hi to pen i he thei thu zom lo wa ama mu dan hi to hin hi numei nu pen Canan mi zong a hi manina ui ma amawi azuda te mu na pana kammal zanga to pa Zeisu na hopi hi Canan numei nu khat in David tapa to pa okay hong happy in katanu doi lut na setakin boss yan na atwa hi chi na akiko hi chi atanu doi lut hi son man de
amini na koi ban wa anin nin hin na lai nin hin na lei doi ro hi son chi dan hi na zura te ding in bel nol hin huai pe ma hi ki huai pe ma hi ai hangin Zeisu in kam khat bek adong ke hi anung zui te zong hong pain eite nunga hi numei hong ki ko nilo a hi manin hol khia in chin akunu hi che hol khia in nung zui te i mu na a zong nung zui te zong zuda mi vi ve a hi za khaduna anong kai khat ong swak lel ma hi to cha hol khia na jiu zong hi mai di hi anel som ni le li a hi hangin ama in tu banga amang thang Israel minam te kiang lo nga la ke hong ki son lo hi chi in adong hi to pa Zeisu ama mi po pe hon khidi nga ong pai hi zuda in kwan ai kele dawi kumpito khoma tu ding chena zuda te ma wol tong sak masa hi na lai sang tho bupani na ithe hi to hi ina Israel minam te kiang lo nga na ke hong ki sol lo hi chi na dong hi to chiang in to nu hong pain to pa o hong hu in chin abia hi chima hitang abia chi kammal zong abengia the akun nya the pasiana anei takpi hi ta hi Zeisu in tate anek lai lakhia in uite piak ding kilom lo hi chi in adong hi chi to hin hitanga den again ma bangina uite chi pen pet dog te again hi lo ina ui chi anin akisang the lo na hoi to akilom lo thu pha to kilom lo Zeisu dam sak na to kilom lo anin te asyang tho lo te a hoi to kilom lo te aching nian ma hi to chiang in to nuin hi ma hi to pa o hi zong uite in apu saboi pana anneng ke te ne khasamu hi lo a hi hiam a chi hi uite na apu saboi pananeng kete ne khasam uite pen hi Canan mi te hi zongina tu malam deu leisung to te hi archaeologist ten bang mu hiam chile to hun la ina Canan mi te Philistine te khong ina uisa ne e chi khat jong mu khebil belwai me zura ten bal ne pe malo to hi na a khoya jong khoi lo man to zura te na ui khoi lo ani na koi hi manina ui te vok te khoi lo hi a hi zon hi pen Tyre le Sidon gam ong hi ta hi manina ui khoi na mun te to pai so ong tung hi to chiang ina to mun a to te to kizoi ton ma a to kammal te a to ganhing te a to kampau te ma ong pau cha to hi to nui na hi ma hi to pa hi zongin uite in apu saboi pana anneng kete ne khasamu hi lo hiam a chi chianga to pa Zeisu in to nu I au up na lamdang sa lian sama ma hi manin numei o na up na alian hi na lungkul na bangin nang tung apihang ta he na chi hi to hun lian ma in atanu adam pa hi chi to hi in hitanga dot na a pai ki le hang to pa Zeisu Canan numei nu to kihona a banghangin ui chi kammal zangai tam a hangbul pi in Zeisu khazi zuda te hiya zuda te a dinga ki sol hi in zuda te mu na a gentle te pen asyang lo a hi manin to asyang lo again na un ui a chi jaw a hi to ui a chi jaw za khaduna alai thu chiam lui a hi thu chiam thak a hi zong in ui te pen a hoi lo lam vi ve a siang lo lam vi ve ina zang zo zong a hi na to zong ki pok sak no mi hang ai zong bang hi le zura te mu na siang in siang taki le mi mu na ki huai phial ta le doi lu dina ki ta huai in lip khap huai in zong ki huai mai phial hi ta le Zeisu khazi inang dam sat hi chi tin ten a Zeisu bangina ngai pakhet lo dong pakhet lo or mo pakhet lo hina pi lung ke het lo na ne ngiat a hi manin na kha vet lo ina te Zeisu phute te Zeisu kianga hu na ngen te a hi manina alunggul a hi atanu in dam na anga hi
to hi na na pasianin thu cham lui a ki pan thu cham thak dong leitung piana ki pan leitung be dong thu pi asak pen na hi to na ini na le na ani te pen a bihang sta tak tak hi china ge ni bolun zong ge ni to pa Zeisu zong ge ni tui phum pa zo hangina zong ge ni to hin imi isa imi nam hi na ko hiam ji athupi hi masalawa na ini hiam ji athupi masa hi na ini na le pasian ta a bihang ta hi a na ini na le to pa Zeisu ina damna adia kina khadamna to hitte akisam bangin damna ong pia hi china hi teng to hi dot na dong ini to pan tan cha ding ong hi sakta hen